Lorong Solok, Lorong Kmanik, Rahun Diak Meramak Nian, Hamana Sitania Fier, Mori Sane Sema Srani, Emma Sidadao Nubei, and Tiridar and Responsabilidade, Hodi Habiban An, Li Hosi Programa, Haburas Vida Espiritual Nian. Maluk Sira Hokare Kum Vida Itabot Sira Hotu, Li Liu Fuin Sai Sira, Atu Hametin, Ni Vida Espiritual, Vida Moral, Hodi Haburas in Relação, Onaim Romak, No Homan Alin Sira. Itarehu se vocação Jeremias Nian, Nebe Nemero Makrehan, Molok on Inan ko so, how hatene no o, how temonaran, no how hili o, how bolu o. Ne atu lori shafin sira, atu reflete di dia, kata foin sae sira ne moris, ihan integridade na responsabilidade, wan hira setilun di dia, hodi rona, hodi halo, differences entre lalauk, Moris Mundunian, Moris Fier Saraninian, Moris Anesan Sida Down Ida, Nebe Integridade no Responsabilidade. Tambane, Tare Katak Jeremias Dehan, Nai, Hausi Kikuan, Haukulia Latene, Bebe Namrao Makdehan Ketauk, Basa, Haukili O, Haubulu O, Hau Rasik Sitahun Nilia Fuan, Iha One Ibun, Atu Haklaken, Katak Fuin Sai Ida Ida. Feto no mane. Laos katirene ato sai madre, ato sai padre lai. Hanesan cidadão, hanesan povo, sedet, katak wanhirita moris e mundo ne, nemeramak fobai ita ididak missão unida. Nune edune, foin saesire, imi eknaarida, imi missão boatida, ato habelar ia mundo ida aban bairuanian. Tamane, hahu ohin, laos hahu aban. Ida hurseikan sa historia, ida ohin, Katak atu sanesan ferramentu ida nebe tawhiau nian rasik baloron ida aba nebe diak liu furak liu. Tamba foin sae feto no mane ma esperança ba kreda ba nasaun ba povo ili liu ba familia no ba imi didak nian rasik. Tamba ne itare kuandu Jesus ni vianjin morisias ni lauba emaus ni hasoru malu How jovem discípulo na rua ida naran clefas ou ida seluk ne la tau naran ida seluk ne kamak ita ididak lili jovem feto no mani ida seluk ne mak imi rasik. Jesus laho sir na rua, sir na rua triste, sir na rua preocupado, ho sir ne mestre ni nia vida, acontecimento dramático, nebe ema oho, ho dalan de nebe la laos. Jesus laho sira, conta história basira, E sira dehan, odet maklahatene, buat nebe acontece em Jerusalém. E dani, atu lori, jovem sira, feto no mane, katak, fila bai mini fier. Mas que mundo global bel lori buat solok, nabilan, hodi haburas, hamurak, imine moris, e sinian, mai be, quando, vida espiritual, vida seraninian, mihis, katak fácil, Atu munu ba tentação ou munu ba buat seluk nebe la lori impacto positivo ba futuro, mai be loris estragos ba imnian rasik. Por exemplo, droga. Ida nemo sans tentação ida nebe makas. Ba ema, cidadão sira, liba jovem sira. Haturo nindigriade, mori samoto, dehan lai ba droga, dehan lai ba abuso sexual, dehan lai ba impacto assedio sexual nebe un loron mos habura sitania rain e hai ten mori sociedade dane. Nebe tama e ambiente fragilida, nebe kata buka, un samak atu bele, educa e tenian rasik, forma e tenine an rasik, hodi lau tui ir dalan na imerau maknian. Hanesan Jeremias tenian, nai, How la hatene kulia, how sila barik. May bihin maramak ng futaroin, o kuli hatene ka la hatene, maramak inspira ya o la lauk moris niyan at udehan dialos, kulia dialos, lau ya fatin ho toto, ho integridade na responsabilidade, haturo niya, o niya dignidade hanesan fuin sai ida ni be hateke badok. La bele hateke dit ba niya ayin hun, may be hateke haliwo, hateke ba mundo, katak mundo ne, Dok, hahu ohin. Mundo ne osi halo basic, wain hira watur mos, iho ni comportamento, o ni relação ho inanaman,
ho mawalin sira, ho vizinho sira, ho colega sira, ho responsabilidade, ho respeito ira nebe máximo. Nedun labele halimar ho vida. Itari iha Jeremias, versículo 7, no 21. Povo nebe larrona ni maromak. Ida neemos kalta unhin loron itabaldeha ankatak. Dala wain ita larrona maromak. Mas kita hateni katak, buat nebe ita halo ne, lalos, maybe halo. Halo tamba tauk, halo tamba hakara hak solok isinian, hodi husik valori serne, o ita soeba kotuk, lialos, hodi habura state, isini hakara, atu, sente, gozu, karnal nian, maybe hodi, halo krekas, loron ba loron, ita ne vida espiritual, ita ne vida moral, ita ne vida e deve ser humano, e integridade, responsabilidade, e ao mesmo tempo liliu a nessa imagem na imaral maknian. Neduni foi insacira. Keta husi kim nian, atu ema usa imi a nessa instrumento. Quando ita reflete, bahau pessoalmente reflete, rolaram tarido o inheritarei tani jovem, feto no man e nebe, abandonado ele em Portugal. Tadia neita lá com ita integridade, a nessa povo, a nessa nação, a nessa família, Hanesan Emma. Ne tamba husika an Emma Bosto. Ne duni fuin sa sira. Wan hiro meti hone ya fier, meti hone vida espiritual, o la husiko ni an Emma tu instrumentaliza o ka Bosto kwa o ka aseda o la munu arbiru deit. Mai be dala bara emotional liu. Hare deit kata ida ne la lais, mai be la hare klian, la teke ba dog. Ikus mai, itare kata kita ne joven sira, abandonado, Hanesan ema ida nebe laiha ni ne rai nida, laiha ni nasau nida, laiha ni ukunai nida, atu dehan o atu hal intervenção imediata. Hodi resolve problema foi insai sira nebe fulan tolona iha Portugal neba. Neduni ba joven sira, ina naman sira mos, precisa for hanui uan sira. Quando sira apresenta ba sira ina namos, e obrigação direito, dever atu investiga de dia, carei de dia, halo diálogo ira com o ansira, e a oração, e aí tenha relação na nessa, e na nama no ansira precisa a metin, a labele de imba, a xolok tamo o ambabuca osan, bebe ita boa ser lá tene, consequências nebe, e tenha jovem sira, e tenha o ansira, coco ia, rai lior, e bahau ne, kataka, hosi dala nire ita dien, Maromak ni graça ni naksulin mos o siterus no susar. O sidalan selu kanesan ema katak itar lakon duni itania integridade hanesan povo ida nebe iane sobrania iane integridade ni identidade hanesan povo ida. Katak iha nasan ida ne sempre iha nia ukuna insira atu bele resolve mos ida ne. Se hanesan ina naman atu bele dihan katak la bele husik liu deit. Mas bem precisa ir para a turma a tu intervém. Também é para jovem, Zira. Use o favor. Turma tão mores, não nem. Babuca o san helior, diak. Mas bem, o tem que ser coerente, responsável, bom, não é rassic. A decisão de não é bem responsável. Que a consequência sair da dieta ao pronto, mas bem, lá bem, você com não é a tu é uma rabosoco. Também é para menos a vida espiritual, menos a credibilidade, a nessa é uma fiernian, ou de mono balaço é uma selucnian. Para foi insaisir afeto no mane. A turna fato unian a nessa povo ida, cidadão ida nebe integridade. Até que badoc, la bele até que deite a sorsorin, e até que deite a unimatam hum. Mas belori boa tototo turna fatin, a tu bel moris diek, oni responsabilidade a nessa jovem serani, nebe hototo reimba futuro diekira. Babaluk sira hoto lili ba foi insai feto no mane, turma tan moris neon na nefatin, futuro Timor Leste, o hahu ohin, no aban, nebe halak na bilan tuiri tan nerain Timor Lorosai. Babaluk sira atenção hato obrigado wain, nemero mak fo benson ba ita hototo ato moris neon na matan moris nefatin, ieta ne sociedade dane.